Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Salmo 37, versikulo 23. Ti apo ti manggidalan iti tao iti rumbeng apagnaan na, kat salakniban na dagiti mangparagsakan kwa na. Uray no maitibkol, awan dwa-dwa ti ibabangon na, tatanglan ti apo, ti ima na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kenbya. Pasensya ka na nako, gaputa marigrigat kami laeng adadakkel mo. Isu nga elementarya laeng tinailepas mo. Nanang? O naimutlakit nga minan, ti kinamamirmiraot tayo. Isu apasensya kayon kada kami, tadi da kay mapaadal iti kuliyaw. Dagiti addame, amang ano di da pa yun makaadal iti high school. Tatang, nanang, di kay madanagan. Tauray mamirmiraot tayo laeng. Ikarigatak tagsapol iti trabaho. Tapno matulungan kayo. Mabalin, di mi kayat ti kasta. Ngagtrabaho kayo at hagos. Hanggang manyang harawd, kat talagamot ngawan mabalin may. Kaya't milaunay ang makalepas kayo iti kolehiyo. Ngem talaga nga agpatingga ti kabailan may, anak ko. Kaya't mo talaga ti makatrabaho? Wen Janela, amangan no adam mom amabalin ko amasterkan at trabaho. Adda basta kayat mo. Apay, kayat mo ti ang trabaho iti may sa aresto bar? Kukwamot lang ang dagiti amok. Wen apay kit din asaan? Tapno makatulong ak kadagiti dadakkel ko. Mano ka din titawan mo? 16. Apay ka di? Minor di edad ka pailaan. Amangan numaaman dagiti masiknan. Kit madaksan dagiti amok nga akin kukwa iti nasao aresto bar. Sana bale. Tasaan amadlaw 16 titawan ko. Sa bagay, natayang ka. Isu akas la agtawan kan iti 20. Wen Janela, isu nga ikuyog nak iti kunam aresto bar. Anak ko, kita tadi ka maisagmak iti dayta trabaho. Sapay resto bar. Di kay agdanag, nanang. Kabailak asalak ni ban ti bagik. Wan, awan kastay dublem ti panagananad mo. Sapay napintas ka anak ko. Kat amangan no adag panggupken ka iti dakas. Amok nga ado dagiti agrayo ken ka. Nanang, amok asalaan dagiti agrayo kanyak. Kan maysa? Awan panggap ko amaki asawa iti padak metla a Pilipino. Foreigner ti kayat ko apaki asawaan. Tabareng makaaon tayo iti kinarigat. Anya, ngem anak ko, nababalaeng tinaragpat mo nga adal. Amok, nanang. Ngem anyat ammo tayo. Amangan no addan tumaam-amok a foreigner, kat magustuhan nak. Napintasak mat ako nayo. Iso aday to ti aramatak apuunan, tapno sumaya at ti panagbiag tayo. Ay na anak ko, di ka kumaagar-aramid. Diyak lakit di kayat amay sagmak ka. Amon, panggap ko ti agabrod. Kasta ka ni? Wen, ngam, pinadas ko tinagdamdamag no mano ti magastos. Kat dakkel gayam. Awan namnamag nga aramatan. Aywan sapay basit laang magdisweldo tayo. Day tangarod kat. Iso anarigat ti makaurnong. Padasam ati umutang iti aramatang nga agabrod. Wen matkit di. Napanunot ko day ta. Angam, kasla maamakak mo't. Kasanon no saan anabaligi ti papan ko iti abroad. Di pa'y kat mailumlumak iti utang. Day tangag paiso tinarikan. Angam, kita agto no kasano, Janela. Agsasarunon dagiti sumangpat a customer.
Asig kaswan tapay laida. Napintas ka talaga, Katrina. Aklo na nakontay kalay sa katakos. Ang, Mr. Jowa, nabiit tapay laan nagamam mo. Uray pay, basta si kakayat ko maasawa. Kat no aklo na nak, kalay sa katakos. Mr. Jowa? Ke ikalik. Tiyak, makaammo ka hapsat kan tatakal mo. Basta yatin naklakit eh. Kasta ti ko na ti agar-aram kan ka nga injay kanak ka. Wananang, kat maraksa kanak. Te injaya na ti kalaysa. Isong amok anapod no kanyak. Kan, nupay adayo ti baot ti tawan mi. Kayat ko ni Mr. Chowa. Tanasingpat. Aday tsura na. Kan, baknang. Adakan ka anak ko. No kayat mo ti makikalaysan kan kwa na. Sika ti ad-adda ama ka mo. Nurumbang ama ki asawa ka kan kwa na. Wano saan? Matulungan kayo. No iso ti pakikalay saak, nanang. Iso nga aklunak nga ro ti idijaya na. Tapno makalungaw tayo iti kinarigat ti panagbiag. Matungpalan ti arapaap ko makiasawa iti foreigner. Kan, baknang pay. Ala, adakan ka da ita anak ko. Ngam kita tadi ka kumama isagma. Ay na, friend. Maragsa ka nagparaken ka. Natungpal ti arapaap mo ang makiasawa iti foreigner. Wen nga rod. Jakmat ni namnama apumudno ti arapaap ko. No pay Amerikano ko mati kayat ko apakiasawaan. Ang inchik mat gayam ti pakiasawaan. Ay, imbaglangan. Tasi marakak iti imbagam aresto bar. Na iturturong siguro tapno agam-am mo kayo kin ni Cedric. Panagkunakat kasta. Inturong ni gasat ti panagam-am mo mi. Itatakasawatan, Katrina, my love. Mangpangunak sa palipari kosyo. O sige, love. Tulungan ka kadagiti negosyom. Basta isuro na. Masayat no kasta. Tsak-taki pasiter ka pa alam? Ngam si kapuskak akliklot karagiti agpalin trabahadol. Tama nga no di mo kapala ni manage negosyo pangunak. When love, kayat ko daytan. Tatalaga ajak amot agi manage iti negosyo. Kan panagkunak, nalaklak ka nga aramidan ti ag-recruit iti trabahador. Okay, Katrina. Agyaman tama awatan na. Wow! Nagpintas mo dun to'y opisina yun. Ay na, nagasat ka talaga, friend. Ta inasawa na ka ni Mr. Chua. When friend, makuna ka nagasatak. Dito'y syudad tinapili ni Cedric apang ipatakdaran iti opisina. Kat siyak ti tumao. Amangan no kayat mo ti umay dito'y. Tapno adda ka duwak. Makitan to, friend. Kasladyak kayat apanawan ti trabaho. Nairwama kon ijay. Sa bagay, mayat mo ti trabahom kas kahera. Ngem no mapanunot mo ti umay dito'y, kontakan naklaang. Sige, friend. Nalakalaang ti trabahuan ta dito'y. Taag-recruit talang kadagiti agbalin at trabahador, iti ipatakder ti asawak akabarbaroan negosyo iti Pampanga. Sige, friend. Dito'y ta opisina nga agyan. Taurayan tang umay dagiti ma-recruit, kan dagiti ag-walk-in nga ag-apply. Kumusta nga iti panag-recruit yo kadagiti agtrabaho iti kuna makabarbaro a negosyo ti asawam? Nasaya at tatang. Ganado ak nga ag-recruit. Tatunggal ada ma-recruit ko, ada ka na yun ang akwarta nga ititid ti asawa kanyak. Kasta ka de? Wen tatang, iso asya kon ti mangipaay kadagiti kasapulan nyo akapamilyak. Ay,
Ang giyaman kami ititulong mo, anak. Napintas talay negosyo ay matmaturang iti Pampanga, Katrina, love. Ay, nasaya at matukasta. Isurumpeng lang tuloy-tuloy mo at panagleklot mo karang iti at trabaho, ha? Apay nga ituloy ko lahat at ag-recruit. Saan ka di nga umanay dagiti trabahador ita? Sana pale, tatang dita tuma kwalipikato, may pauntamet sa pali pakilyan. Kasta ka di? Love, manmanutamatan nga kita. Agawid ka laang dito no adda ko yogam nga aplikante akadwa amapan ije planta ije Pampanga. Wala ta api siak nga lot karang iti tuma pa negosyo. Sana pale, tasal salungkaran kamat. Wen kiti ang maikawa aklaang, taman manun ti panagkita ta. Ma'am, at daimot may a warrant of arrest. Anyat basol ko, sir. Apay atiliwendak. Di mo kadiam mo, nga illegal tinegosyo yo. Anya? Legal tinegosyo mi, sir. Kasano nga'y bagayo nga illegal? Sumurot ka kada kami Jefferson to, tapno ilawlawag mi kan kati amin, no di mo maawatan. Sir, awan basol ko. Sika tinakanagan nga akin ko ay tinegosyo yo. Isu asika ti sumango iti husgado. Isu sumurot ka kada kami, ma'am. Anya ka di tinagtang mo iti edukasyon, ma'am? Naggraduarak lang iti elementarya, sir. Ulitak nga ibaga. Illegal tinegosyo ti asawam nga inchik. Jack amuday ta, sir. Tati ko nana, para rekrutak lang kadagiti kayat nang agbalin at trabahador iti plantami ije Pampanga. Ma'am, dagiti rekrutam matao, kat ikulkulong na iti ibagbagam a plantayo. Pilitan na ida amang iskam kadagiti tao a biktimada, tapno agitad dagiti biktima iti dakkal agatad. Sir, Jack amo dagita nga aramidan da. Ti amo kat agtrab-trabaho dala ang iti planta. Saan na ida pinalubusan nga agawid? Imbaglaangan, taadda dagiti nakalibas, kat imbagada kadagiti kapamilyada. Isu nga isudan ti imay kada kami akapulisan, anang ipulong iti amin. Sir, awan amok iti dayta. Kan amom ka di, ma'am? Saan apud no ti imbaga na kan kaanagan na? Anya? Isumot lagayam ano adda damag kan kuana. Yaw awan na ti saritaan mi. Kan manmano lang impasyar na kadagit ibagbaga na ang negosyo na. Kan di na pa ipakita kanyak amin apasat ti negosyo na. Inaramat na kalaeng, tapno makaipatakder iti illegal ang negosyo, dito ipagilyan tayo. Isuala dingitan mi, sikat ti sumango iti husgado, ken kadagiti na-recruit mo. Anak ko, no di ka kumanakiasawa iti dayjay a Mr. Chua. Siguro, awan ka ita iti pagbaludan. Ngam di da kamatkit di mapapasol. Tanasaya at mat intensyon mo. Isu na laang takam mali at tao tinagtalkam. Nagtalakak ngamin unay ka ni Cedric. Kan gapo iti kinarigat ti panagbiag. Isu anak ki asawa kadagos kan kuana. Ajak man la inimtuod. Noan niya at talaga ti kinatao na. Anak ko, kumamang tayo latakin ni Apo Diyos. Taamok adin atay baybayan. Mala, agan anos ka anak. Bareng maasyan dagiti tawa na biktima ti asawam,
ket di da ka imamaglaunay. Tatalagamit adi mo amo akas day gayam tinegosyo, day nakiasawaam nga incheck. Lading itag ti kaadam dito'y pagbaludan, friend. Imbaglaangan tay di awisan na kat sa anak na imanugot. Uwan nga rod, friend. Tapno di kakat na iramraman. Basol ko matlaang, tadyak inam mo tipudno a kinatao na. Anya ngay nga rod, barang saan ka ngagbayag dito'y. Makitinulong nga kiti kapulisan. Tabarang matunton ti ayan ita tinakiasawaak. Kansapay la ko ma, tadagiti makaamam mo kan ni Cedric. Kat ibagada no sa dino ti ayan na ita. Taiso ti rumbang asumango kadagiti na ipila adarom kontra kanya. Wan, Katrina, tabarang maasyan matlakan kadagiti na recruit mo. Kat ibabawi dati darumda kontrakan ka. Wen nga rod, nangruna dagiti kailian tayo. Amok nga ado dagiti makaungat kan gumurgora kanyak. Jakmat kit di mababalaw ida. Katrina. Kat sapay la kuma, takadagiti pada a babae. Agbalin nga adal kadakwada da itoy. Tapno di daktultuladan. Aganad kadagiti ganggan na at ang mga ramat laang kadagiti babae. Para laang itidakas apanggapda dito'y pagilyan tayo. Wan gayam. Siya, awan panggap ko ang makirelasyon iti foreigner. Kat ala, di ka mapukawan iti namnama. Tulungan ka babain iti kararag. Asapay la kumata malinisan tinagan mo. Kat makarwar ka matla adagos dito'y pagbaludan. Maimay-mayang ka manen, Katrina. Pampanunotom ka di manen no apay nga adda ka ita diti pagbaludan. Uwan, kabsat Femi. Didamok diti pagbaludan. Kasla kayat konti matay. Ngam pinampanunot ko matla ang abasol ko no apay nga addaak ditoy. Kat bayat ti kaaddak ditoy, nalawlawaganak. Dakesak, gaputa maditi aramid ko. Kasgan ka? Illegal recruitment ti kasok. Kat bayat ti kaaddak ditoy, ado dagiti kakabsat amang iwarwaragawag iti sasao ti Diyos. May nga adal titan ti kunana iti Salmo 37, versikulo 23. Ti Apo ti mangidalan iti tao iti rumbang apagnaan na. Kat salakniban na dagiti mang paragsakan kwa na. Oray no may tibkol, awan dwa-dwa ti ibabangon na, tatenglan ti Apo ti ima na. Kabsat Femi. Nagduduma ti panangidalan ti Apo kadagiti anak na. Iti dalan at taluntunan da. Kat oray maitibkol, tumulong lata tapno makabangon. Kastoy ka di awagas. Ti kaadata di ti pagbalutan? Wan, tano saan ta na ibalod? Amangan no dakdakes pa iti mapasamak kadata. Ti Diyos, amo na ti wagas ang makapasayaat kadagiti anak na. Kabsat Femi. Iso nga ita, awan sa baling aramidam, no di ti agkid daw iti pamakawan. Aklonen tayo man kan saan, managbasol tayo. Uwan, maawatak. Kat ituloy tati agkid daw iti kasina. Kat isulat ta kumati mangkibin kadata iti agnanayon. Adda dagiti nasaem apagteng iti biag aditay namnamaan a mapasaran tayo. Ngam no maminsan maitulok daytoy a pasamak para iti intay panagbalbaliw ken panagbalin a natibker iti pamati tayo iti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo. Amin.